er þeim þar? Já, þetta er húsamús, hve hún er smá, gögin og grá. En lifir hún eyfið luxusinn í húsum, þannig líf er betra en hjá hagamúsum. Já, þetta er húsamús. Nú, er þetta húsamús? Já, ég held að þetta sé svona nokkurs konar húsamús. Heldur það virkilega? Já, ég fyrir bara að veðja að þetta er húsamús. Já, ég komi. Nei, vandi er að vera húsamús, mátt vara spel, ég kýsi þar bíl. Fólkið lokar allt sem ætt er niður í krús, því að enga samúð hefur það með mús. Þá á hún börn og elskar þau af hjarta, rétt eins og við, líkjum því að vinir gefum henni ástann alltaf í. Já, og engin kýsa skal í húsi því. Og þarna skoist hún.